¿Y si el mayor peligro no fuera una crisis mundial, sino dejar de escuchar la voz de Dios? Hay decisiones que endurecen el corazón poco a poco hasta que ya no distingue el llamado del cielo. Quédate hasta el final de esta reflexión y descubre por qué hoy puede ser el día más importante de tu vida. La devoción matutina de hoy, domingo 2 de agosto de 2026, se titula No hagas oídos sordos a su voz. Nuestro versículo para hoy dice: Los demás hombres, los que no fueron muertos con estas plagas, ni aun así se arrepintieron de las obras de sus manos, ni dejaron de adorar a los demonios y a las imágenes de oro, plata, bronce, piedra y madera, las cuales no pueden ver, ni oír, ni andar. Libro de Apocalipsis capítulo 9, versículo 20. Las plagas que Dios enviará a la tierra bajo la sexta trompeta, como castigo previo antes de la segunda venida de Jesús, serán devastadoras. Simbólicamente, las Escrituras dicen que morirá la tercera parte de los hombres, Apocalipsis 9:18, pero que no se arrepentirán de sus maldades. El pasaje registra que los pecados que cometen son la adoración a ídolos de oro, plata, bronce, piedra y madera, además de homicidios, hechicerías, fornicación y hurtos. Cuando el ser humano se ha alejado voluntariamente de la influencia del Espíritu Santo, su conciencia poco a poco se va cauterizando al punto de que ya no escucha sus llamados. Hacer lo malo le parece lo más natural, y mentir es parte de su cultura diaria al encontrarse lejos del único que puede cambiarlo. Satanás se va apoderando de esa persona hasta que se convierte en un animal sin razonamiento para lo bueno. Dios no puede actuar en una persona que ha cerrado su corazón. Cuando los castigos de Dios caigan sobre las personas no convertidas, lejos de clamar a Dios, se enojarán, maldiciendo y buscando culpables. Jamás mirarán su propia condición y seguirán cometiendo toda clase de maldades, al mismo tiempo que pensarán que lo que pasa es por culpa de otros y no por ellos. Pero Dios tiene todo bajo control. En medio de este caos, Dios cuidará a sus hijos, y aunque alguno de ellos muera, sabrá que su galardón es seguro porque, pase lo que pase, estará seguro en las manos de Dios. El tiempo de acercarse a Dios es ahora mientras su gracia dura. No hagas oídos sordos a la voz del Espíritu Santo. Seguramente has escuchado su voz una y otra vez. Así que no endurezcas tu corazón, ni permitas que tu conciencia se vaya cauterizando. No seas uno de esos que no quieren arrepentirse a pesar de los castigos divinos. Ven a Jesús hoy antes de que sea demasiado tarde para ti, porque todo es por su gracia. Que este sea el mejor de tus días. Bendiciones. Mira y vive en Jesús.